បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមលើកយកមេរៀនថ្មីតាក់ទងជាមួយនឹងកម្មវិធីថ្មីមួយទៀតគឺកម្មវិធី SPSS ដែលសាមានសំណពោជាច្រើនពីក្រុមនិស្សិតនៅសាកលវិទ្យាល័យដែលខ្ញុំបានបង្រៀនតាក់ទងជាមួយនឹង Statistics ហើយខ្ញុំក៏សូមណែនាំទៅលើមេរៀនដោយត្រួសត្រួស ពីរបៀបនៃការកណនានិងការណែនាំផ្សេងៗជុំវិញបញ្ហា SPSS នេះហើយសម្រាប់វីដេអូដំបូងនេះគឺខ្ញុំសូមលើកយកតែជាសេចក្តីផ្ដើមដោយមានការណែនាំពីគោលដៅនិងអត្ថប្រយោជន៍ទាក់ទងជាមួយនឹង SPSS ហើយមេរៀនបន្តបន្ទាប់ក៏មានដូចគ្នាខ្ញុំនឹងរៀបចំជាមេរៀន មេរៀនដែលមានលក្ខណៈមួយល្អប្រសើរណាទី 1 ខ្ញុំគិតទៅលើត្រឹម introduction សម្រាប់ការណែនាំជាលក្ខណៈដំបូង beginner សម្រាប់និស្សិតទូទៅដើរត្រឹម output view window ឬក៏ផ្សេងៗលោកអ្នកនឹងទទួលចំណេះដឹងត្រឹមអាចយកទៅប្រើប្រាស់បានសម្រាប់ការងារផ្នែកស្រាវជ្រាវការងារផ្នែកស្ថិតិការងារផ្នែក សាណារបស់ខ្លួននៅពេលដែលខ្លួនឯងបានបញ្ចប់ហើយនៅក្នុងនេះខ្ញុំគិតថាមេរៀននេះក៏ជាប្រយោជន៍សម្រាប់បងប្អូននៅថ្នាក់ពេលដែលបងប្អូនអាចមើលនិងទស្សនាឬក៏រៀនធ្វើតាមនៅគ្រប់ទីកន្លែងដែលអាចធ្វើទៅបានហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាជាប្រយោជន៍សម្រាប់បងប្អូននិស្សិតក៏ដូចគ្នាបណ្ដា មនុស្សទូទៅសាធារណជនទូទៅផ្សេងទៀតដែលគាត់ស្វែងយល់ពី SPSS ហើយសម្រាប់ខ្ញុំมันមានចំណេះដឹងជ្រៅជ្រះអីប្រមាណទេតើតោងជាមួយនឹង ថាអ្វីទៅដែលហៅថា Statistical Package for Social Science ចឹងតើតោងជាមួយនឹង SPSS នេះពាក្យពេញរបស់វាណាអេសទី1គឺ Statistical ណាផ្នែកស្ថិតិ សម្រាប់ social science សម្រាប់វិទ្យាសាស្ត្រសង្គមអញ្ចឹងជាគន្លឹះមួយក្នុងការដែលគេប្រើពាក្យថា SPSS សម្រាប់ការសិក្សាស្រាវជ្រាវផ្នែកសង្គមពីស្ថាប័នផ្សេងៗ ហើយ first launch ត្រូវបានដាក់ឲ្យប្រើប្រាស់នៅឆ្នាំ 1968 ចាប់ពីពេលដែល IBM ណា ຈັ່ງຊິຕູ້ទៅສໍາລັບບຸກຄົນຕູ້ទៅຄືກໍສະກວາແຕ່ SPSS ເດໃຫ້ SPSS ມີຈານເວີຊັນມີ ເວີຊັນຈັ່ງກ້າວໃຫ້ຂ້ອຍທ່ອບປາກະລອງມາ 16 ເວີຊັນ 16 ເວີຊັນ 19 ເວີຊັນ 21 ຈັ່ງ ເວີຊັນ 16 ແລະ 19 16 ຮຽງສ້າງບັນຕິດແຕ່ 19 ກັນແຕ່ທຸງົນໃຫ້ໂລດ require ຖົມ ຕ່າງ RAM ຕ່າງ hard disk ຕ່າງ CPU ມີລະບຶນເລື່ອນຫຼືກໍ Core i3 Core i7 Core i5 ຫຼືກໍ Core i7 ບາສົມໃບຕາຂ້ອຍມາຊິນຂ້ອຍ Core i5 ກໍມີລັກສະນະຍືດຍາວໄດ້ຈັ່ງສໍາລັບກາຟິກສໍາລັບການດີໄຊນ์ໃຫ້ກູແຕ່ດໍາເລືອໃຫ້ປາກາກາຟິກໄດ້ RAM ຖົມ require ຖົມ ຫນ້າ ជាលក្ខណៈទូទៅសម្រាប់ SPSS Quick Overview SPSS គឺជាលក្ខណៈនៃការដែលយើងប្រើហើយដើម្បីវិភាគទិន្នន័យបកស្រាយទិន្នន័យហើយការកាលេតអីផ្សេងៗរួចវា support ជាមួយនឹង file នេះដូចជា spreadsheet from Microsoft Excel ឬក៏ OpenOffice ຈັ່ງ OpenOffice ສໍາລັບກຳມະທີ OpenOffice ຂອງຄ້າຍຈຸມຫນຶ່ງ spreadsheet Microsoft Office Excel ນະໃຫ້ເພນຕິດສະກວ່າຕະເລີປະເພດຈະ file ຕິດຫຼືກະ CSV ນະຫນຶ່ງຕິດ SQL
mùi tiết Stata hay chỉ mùi nâng SAR SAS chẳng vì support tờ lơ bay bay buồn và phê file thông thông này để vì ai dù mà bà bà ai import ai export bị nông file tờ ngọn này bàn bởi xanh chỉ dân sale ai chỉ xa rồi có tên ở đây tương lai nà đại chỉ Excel chỉ Paint chỉ XUL rồi có Stata lúc này ai sale bắt đầu bị sale hỏi lúc này ai dù mà export import cho tờ nông file này bàn chẳng vì support tờ lơ bà phê file tờ ngọn này hay chỉ tụ tới xem nhà bông bồ nơi không sọc mai dương cứ quạt ra chỉ Excel làm bảy group rong làm bảy phía tầng này của Excel vì chỉ main statistic call tool mới xem nhà kèn nì bán đôi kia trăm cầm rất basic xem nhà statistic chẳng dương ai vô mà para bàn chừng nua tờ áo ấy SPSS tại tàu chủ mới năng nhâm sôm là nai nom tịch cho tại tàu chủ mới năng SPSS tập 4 SPSS miền P view tí muối tại tôi chủ muốn data view miền tên là này bảy này nhé cái thà ca bằng hai tên là này tiếng này ca bằng hai tên là này chẳng viết bằng hai tên là tên là này tại miền này khăn ông ăn bọt rồi có miền này khăn ông khâm xa để dựng bản import rồi có export rồi có thuê data entry chẳng là về để dựng thuê data entry vì miền tên là này đang tại mà đó chẳng cái hai tháng data view dương mơ khơi chạy sửa hay đầm lại tầng anh ấy cứ chơi view miền này ta chia đầm lại để dương bàn mình chô đầm bây ấy là ngay chúng nói chỉ pi tệ tôi cho mùi nắng variable view chân Microsoft SPSS chia sửa đại bà SPSS về miền data variable view mùi tiết làm bằng hai pi các bậc cao từ lâu và lại bỏ nơi khả năng về là dương prà ở cư dân trời miền thầy che thà mình tới hai tháng để tạo dữ mình tới hai tháng và lại bỏ dữ chân và lại bỏ dữ cứ bằng hát thì các bậc cao từ lâu và lại bỏ đi mùi mùi để cho ID gender này birthplace này so với xem sọc đọc sọc đọc mùi sọc đọc sọc đọc mùi này income đọc mùi hai chôn mà đó này vẫn cái thằng này gender birth sọc đọc sọc so top income top nè pê để dương đi giá những insert mùi mắt cứ chưa insert variable hay column ni mùi ni mùi dương bạc cá chưa rố nơi khăn ống variable nơi pê để dương bạc cá thái vì nàng chánh nơi chia chua chô đại chưa variable ni mùi ni mùi nơi khăn ống để tạp dù ni hai để tạp dù chưa mùi nâng variable dù nick ID gender birth date cho mùi nâng sau khi bọn đọc đọc mùi đọc đọc mùi hãy nick gender nè birth date sau khi bọn đọc income bị bọn đọc income bị bọn đọc mùi dây dân tư và nè đòi xa tại mùi thiết đại tàng là lại và chúm lệch và tố mình dạy bị xí chúm lệch xí dạy bị để tạo dữ chúm lệch đi như dạy bị để tạo nên lại chân lúc này và tỏ bị chỗ tên là này hai hai rủi ro lại hai bị chỗ hai rủi ro cứ dương ta chạp đang bị phía chân bị phía chỗ ăn lại miền data description dương ai bà ca chia description frequency age flow ai dương tới cross tape dương tới bà ca chia table bà ca chia compare mean general linear model ai xem chân dương bị phía chỉ là cái này bài thể tệ để dân thời liên này sẽ thể tệ nút hay dân do mà apply được nóng này so với anh ấy là biết insert là biết analyze cho nhé analyze là income kẻ này đi đi descriptive statistic mean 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 standard deviation mà minimum maximum này income dân trong đăng thà chỉ tôi tới cầm liên tăng đa này cả kẻ này nóng vì mean cầm lật nà mà chôm này bạn chấm nô bạn chấm chấm nắng chấm pi pòn đọng nắng phần mạn tiếp bấm phật phần mạn hay maximum phần mạn hay để dân chọn này hay dân thích lại nè dân thích tới dân chọn đằng này hay chọn đằng vài giỏng thì thích lại vài giỏng chọn đằng rèn thích lại rèn rối chân rơi này mà ạ thề bị khai phí rai bò nó thế income bị bỏ làm mũi tiết chọt nó viên là chân miên sẽ nhà rùi mà chú ý miên sẽ nhà rùi mà sẽ đắm bởi dương sẽ lệch cho lơ thế khả nế sẽ lệch lơ thằng sẽ đắm viên nó
miền thành nhà prun chạy về đấy là về để dương select nơi hàng chuối vì miền thành nhà prun nơi hàng làm miền này thá dương chạy bị hàng này tiền và lại bỏ bị hàng này làm vậy do mà bị trốn rút kẹt này nè ai vì kẹt này đại lớn thu tiền ăn này rút chạy continue ok continue chẳng tới hãy bạn tránh lật tập hồ này lật tập hồ descriptive statistic để miền miền prạ khai chia một chấm nên tiêu bằng phát bằng này maximum bằng này chia một chấm trăm sai sắp trăm pon nhá hay standard deviation này cùng liệt rồi viên nè rồi chùm nổ tiếp nữa nè rồi chùm nổ pu là hồn sau đó đập bốn pon và bỏ rồi chất sắp bốn nên chỉ là tập hòn hay tại thông chùm mới nâng nè để riêng statistic của các bạn dô lập bìm này cả bỏ sai mùi chùm nôn nhá miền as reporting miền ấy chỉ đào nên chỉ result để dân tự bàn dù được OpenOffice Writer nó sẽ thông cho mình được OpenOffice và Microsoft chúng tôi ở OpenOffice cầm thì Office rồi bỏ khả mại mình xin tạm edit window dân ai edit tam lạc cả nạn này rút bổng môn này comment chẳng tạm thông cho mình được SPS của dân thử mình check pra comment hay xem là bông bố này có check pra comment có ai pra trăm thun khẳng lỡ tại bờ sân chìa check pra comment thiết cần là nghi sử dụng cả pra đời răn cho chúng ta là xin tạ bón những bài cho xin tạ hai dân kẻ này nè running descriptive income bị bọn đọc dân pra comment nè hai bài bởi cho máu viên những kẻ này chẳng là tập hóa đôi khi ba nhóm sân khai play từ Merian đầm bô này cả cả này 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 cả xoay nhôl bị SPS chỉ lực đầm bô chẳng ai xem rạp bông bôn rồi còn bông bôn này sắp đại đó miền bầm nóng trang riêng xôm cùng play cho subscribe hay xoay rô bó đồng miền bật to tại thông chung mùi nâng SPS cơ đôi chìa Microsoft Office chẳng chùm liên là bọc bôn là không ní cư nẹ đại trang thua sản na nẹ đại trang thua ca sẵn sàng sẵn sàng sẵn sàng sẵn sàng sẵn sàng thử chess SPS đầm bấy vừa ca sẵn sàng sài chiếu hai vị phía tên lần này bọc luôn bạc nhóm lực tất chất xôm lực tất chất đoàn lý sật tình ạ để đẹp chi diêm sẵn sàng sài dốt hay bởi miên trồng ngó lấy cho ai comment rồi có tích rồi có share video này tới hay đầm bấy nhóm bàn khơi nhóm bàn ấy nhóm thua video bật tỏ xem mẹ bọn bà xôm ọc cùng.